channel Jen Suka Frost. Dan hari ini gue bakal main game Critical Ops, apa Cops, pokoknya itulah. Critical Ops dan Critical Force. Wah, ini aneh ya namanya. Oke, Critical Ops. Oh, ini tentang polisi versus penjahat, guys. Versus anime. Apa itu dilempar? Sorry guys, adikku ngelempar spidol guys, ngelempar spidol dia emang nggak jangan. Oke, kita bakal play. Oke, udah lama guys nggak mainin ya. Terakhir tuh 2023 guys, 2022, 21, 1 Desember 2023, 2022. Oke, lain apa nih? Enggak deh, enggak dulu. Wah, ini namaku ya, polisi Naruto. Ya belum ada ya, seperti kalian lihat. Change name ya, enggak deh, polisi Naruto aja. Kita bakal play dan kita bakal cari tim deathmatch aja lah. Itu banyak menjadi polisi guys, aku maunya jadi polisi, menegakkan keadilan. Yes. Tentu menang tim polisi, nanti jadi paling beban lagi, kikirnya cuma 1. Enggak lah, baiklah 100 lah. Tuh kau pengen beli senjata, nah jadi penjahat ya. Tidak apa-apa lah, bersyukur. Oke, wih bang, saya takut bang. Wih, cops, ya mati, beban. Kita coba pakai shotgun. Apa nih, pistol. Kita pakai, ya gak keburu. Oke. Waduh, mati dia. Wah, bisa ya? Berapa nih jatahnya? Oke. Kenapa nih? Apa nih? Get ready. Oke, I'm ready. Beli dulu ya, Kang. Aja lah. Oke, let's go. Apa tuh? Let's go. Polis. Aduh. Jadi. Mampus. Ya. Kena. Ya juga. Headshot guys tadi. Kayak lambat gitu jalannya. Loncat lah. Set. Itu tuh. Oh, Sarel. Iya. Mati kau. Aduh. Mati lagi. Sama mati coy. Tembak. Wih, kaget aku. Oke. Nah. Kill. Mana? Aduh. Ya, mati juga beban tim. Boleh. Ya, mati. Tidak. Halo. Was.
Assalamualaikum warahmatullahi. Mampus. Aduh, mampus. Yo, tunggu, aku tuh bah. Ikut. Boleh. Oke. Ini. Dekat. Ini sarung ini. Langsung pada mati. Mati. Langsung bergerombol ya kan. Mereka responnya di situ, coy. Waduh, gak keburu nge-reload. Ambil pisau. Set. Oh, polisi. Oh, gue kira polisi. Pikisan ya. Mana? Sabar. Tarik tangan. Ampun. Kena. Ampun. Wah, aduh, mati juga. Kan cuma mau pakai otot. Oh, tuh ada polisi. Reload. Dadah. Mampus. Yo. Tungdang. Kena. Dia mati. Nyeker. Ayo kakak cepet cuma mau cari cepatnya nanti. Tundang. Kamu Aduh, mati. Oke guys, mungkin kita lanjut part 2 ya. Bye bye.